Hello Mising régam, silo dukpakné koborko tatbeksula video sém mopénampé idung. Dhemaji district lok Muridol Besamora émnam do:lung dokké buariré aipé kabbisula régamém lusutak. Gotike, Mising régama, kapé bím help kamdan, ohai kamdan, appíngé bík agom dém tatgela, appíngé ohainam dém imílo aiyé émna mésudak. Porepak kapé kablang kabla lusutan je bík ajon arungé biscuit ko régel dorak ba répidak, sékai sékai ké bík annapé répidak, bím répiné kamang émdak. Édémpé tar mane ke dukan dopé lusutangné korepak nolu ajjouko tatlíktoka. No yamdo dém langgel okkom dobopé émna no lata, nokké okko dun, nokké amongko asi dune, okok dune, ngo no ngommé son dobolaman émna ngo lukai. Édémpé ludak do luka, éré ngo gisang ngo kusi ngo lalínam mém lai émna luka. Along na gisatoku, ngokké galuk ganamain kama, donamain kama, taibu. Doro buti packet packet ko biscuit ém dola, ngo wong dobeng ma abu. Loro buti kabla ngokké biscuit longge. Odokké Mising régama ngok aosé aji dak dokko bang bím ngo dugam domoge mang émna ngo lésil lésil kabdagai. Ngok kamnam dém, ngok miksi dunam dém, ngok milbot kapil mémpin dém. Émpidak gom ngo bím gíbotoku émna méin sudai. Méin sudak pasot sin dungom. Bare bare no gom gíkuma ngo yamdém lataku bong émna no kinmane. Okkom idun no émna ngom. Ngom poisa. Ngom gíkangku ukumso duyok émna ludak. Odokké ngom édémpé lugela bí ngom engma 3 bosor dudak pasot do ngom poisa 500 ko 1000 ko édémpé bidungai. Odokké édémpé bidak gom sin ngo bím yamdém lamadak do ngo mépol dudak. Méngkítoka Mising régam, কেনেকুৱা ধৰণৰ নিকৃষ্ট আৰু নিষ্ঠুৰ হ'ব লাগিব éraburé. No méngkítoka sé kosok bí kablang kabla lunam sém bí asinang omané. Sim siro online-or jug, bí tu nísa lígla daku sékai ké mobile number ro. Ba édém donalang, édém tínalang, édém ganalang, édém bomnalang émgela. Kiba eta karonot nérém baru aima méldung. Aorém su bí ogela sémpé té lépamang, ba asinang oma dupamang. So nésok kapsunam dém na kosok kapsunam dém ménggela Mising régama nolu okkom na méran comment korila jonai kutoka. Buari sok duk agom lusunam ko ako ajjouko tatlíkpolangku Mising régam. Amin gígela ngo kapé ukumdo annabu ukumdo gílalla duyeku. Ngok aosém ngo gílallai duboyekupé. Ngok aosém amé lupulureyeku. Supak bongai ludung school lai. Nok bawa yamdém latak émdak do sé kinkabong aosai. Odokké ngom luyirra dudak émdak. Sim siro ngom mangam luyirpé lagimang, appíng agomém bí ngok aosé kinsudak bong kinapdak bong. Bím luyirpénam kamabong. Bí ko kamabong. Émna bík babu dom sin bí phone no ludo. Papa no busatoku kablík kablík longkong mola abu dém asinang ola. Aipé bí mola ma bikang. Odo sin ngo poisangém kopa. Aosé mola mang poisang ko bilik bilik langku, ngo doctor gíbodak émna, doctorém gíbokang, Dhemaji doctorém gíbodak do, o bí ngom poisangém 5000 ko nílík bilang, odokki gíbonaka, kosé sipé durpé émna iya bomdak do, mola ma iya bomdung, asinang onam bemar aimang émna ngo bím phone phone na kablang kabla goktokuném bí ngom, nokkém pinné gogyekumloi ngo gídopun. Ngok milbo dé Kerala dunggela, 3 bosor ki kabong ngok milbo dok bahirok dunamé. 3 bosor ara aro ukumsok lékosin gísangkuma bigela bí, ami né ngo duggo bollung, bolling lalung. Odokké lalu dak pasot do bím ngo gokkaku. No gítoku émna. Odokké bí dukang ngom misto koi ludak lamang lamang émna lusugela. Lamang lamang ngo yamdém lamang, no ami agom koki pagola rung émna ngom lugela. Supak ako bí Facebook, Instagram no nédém photo ma dudam dugla. Odokké odo photo dok jori ngo kabegla odokké ngo bím tatka. No kap yamdém lamang émgela sé né sé seng né ngénam émna ngo ludak do bí luka. Ngo latak, latak no, tapi no yamdém latak no, no yamdém lamang okkom dé no latak no, kokko no kamong ka aku sendiri okko no, no ngomai sin ko lamang. Édémpé ludak do bí luka, édé ngo misang no lamang. Édémpé ludak pasot édém